Ac wedi dweud hyn, enadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch a'i maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwir Didymus un o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly, dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond maddau ef wrthynt, os na welaf ôl yr hwylion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hwylion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tagnefedd i chwi. Yna meddai Thomas wrtho. Yna meddai Iesu wrth Thomas, estyn dy fis yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i y rwy ti wedi credu? Gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr wyth llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion. Nad ydynt wedi ei cyfnodi yn y llyfr hon, ond y mae'r rhain wedi ei cyfnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy credu gael bywyd yn ei enw ef. Amen. Amen. Bydd bendith Duw ar ei air i ni bore yma. Felly gawn ni ymateb wrth gydganu ein ail emyn. Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr daeth o'r rhwymau'n rhydd. Gen ni cydganu.
Amen. Felly gad ni troi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O dad i'n arglwydd Iesu Grist, da ni yn diolchu ti am newyddion da y Pasg. Doedd marwolaeth ddim yn gallu rhoi diwedd i Iesu Grist. Ond fe congrodd marwolaeth trwy marwolaeth. Fe gododd o marwolaeth ac fe lladdwyd marwolaeth. A concro pechod a rhwymau. Da ni yn diolchu ti a gallwn ni byw yn rhyddid yr efengyl. Gallwn ni byw yn rhydd oherwydd beth rwy ti wedi wneud. Nid yn rym ein hunan, ond trwy grym yr ysbryd glân sydd yn byw ynom ni a thrwom ni. Bod ni ddim yn gallu, da ni ddim yn cael ein galw i byw ar yn hunan, ond da ni'n cael bod yn rhan o teulu newydd, o ddeunyliaeth newydd, o pobl newydd. Ble ti'n cael dy ogoneddu, ble ti'n cael dy adlywyrchu, ble ti'n goleuo fel beacon i'r cymuned. Felly arglwydd da ni yn gweddio a bydda ti'n dod ar rym o'r newydd i ni. Ble y bydda ni fel dy pobl di yn dod ar newyddion hynny i'n tref ni, i'n sir ni, i'n gwlad ni, i'n byd ni. I'n byd ni sydd dal i brofi rhwymau pechod, marwolaeth, rhyfel a casineb. A byd ni ble mae'n teimlo fel bod pechod a farwolaeth yn teirnasu. Yn y byd ni o salwch, o poen, camdrin. Arglwydd da ni yn deheu gweld ti yn teirnasu, dy heddwch, dy gyfiawnder, dy perffeithrwydd, dy gariad di-diwedd tragwyddol. Fel da ni wedi clywed yn gynt am marwolaeth, hyd yn oed yn bywyd yn eglwys ni. Yn ein dref ni, yn ein byd ni. Wrth ni gweld y newyddion, wrth ni clywed mwy a mwy am y deiargryn, am y rhyfel, am y trais, am y newyn, am y casineb llwyr tuag at eraill. Am y poen da ni dal i deimlo. Am yr ansicrwydd, yr amheuaeth fel oedd Thomas yn ei brofi. Ond arglwydd, da ni'n dal yn dyn ar da ddewidion di. Da ni'n gweddio yn ein amheuaeth a bydde ti yn rhoi sicrwydd bendigaid i ni. A bydde ti'n rhoi ffydd, bydde ti'n rhoi anrheg, rhodd ffydd i ni yn enw Iesu Grist. Arglwydd, os mae rhai yma yn dod mewn amheuaeth, os mae yna rhai yn dod mewn poen, mewn ansicrwydd arglwydd. Da ni'n gweddio a bydde ti'n rhoi hyder o'r newydd i ni. Os mae yna rhai sy'n dod yn dathlu rhywbeth da, felly arglwydd, da ni yn dathlu gyda nhw. Da ni'n cario beichiau'n gilydd yn enw Iesu Grist. A da ni'n dal yn dyn ar da ddewidion di yn enw Iesu Grist. Ble mae pob addewid yn ei enw yn ie ac amen yn enw Iesu. Arglwydd bydd gyda ni, wrth ni troi at dy air, wrth ni ganu, wrth ni cymdeithasu, bydd yn ein canol, bendithio ni, da ni'n gweddio, ble byddwn ni'n gadael yn wahanol o sut y daeth ni mewn y bore yma, oherwydd ein bod ni wedi profi rhagflas
o dy dau o ni, o dy gariad tuag atom ni yn enw Iesu. Felly, da ni'n gweddio gyda'n gilydd y gweddi, y dysgodd yn arglwyddiwr, ein ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oesoedd. Amen. Amen. Felly, gad i ni. Gan i unwaith eto, heddiw cododd Crist yn fyw, haleluia, llawen ddydd o foliant yw, haleluia. Amen. Amen. Felly, wrth raidd ein ffydd ni yw reality dychynllid bod Iesu o Nazareth wedi ei atgyfodi o farwolaeth. Yn wir, dyma honiad sylfaenol y Testament Newydd. Fel mae'r Apostol Paul yn dweud yn 1 Corinthiaid 15, os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. Heb yr atgyfodiad, does dim Cristnogaeth. Full stop. Mae'r cyfan yn ofer heb yr atgyfodiad. Mae'n hen grefydd cas di bwer. Os byddai Iesu wedi marw ac wedi aros yn farw, yna byddai hyn i gyd yn dim ond gwastraff amser. Fel nath Paul dweud yn yr un cyd-destun,
Heb yr atgyfodiad, gadewch i ni fwyta ac yfed, oherwydd y fori byddwn yn marw. Ond mae'n parhau. Y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Felly bu Iesu farw yn wir, ond fe atgyfodwyd Iesu yn wir. A fel gewn ni weld yn nes ymlaen, ei atgyfodiad ef yw addewid ein atgyfodiad ni. Trechodd Iesu farwolaeth, a felly y bydd marwolaeth ei hun yn cael ei llyncu mewn buddigoliaeth. A bydd pob peth yn cael ei wneud yn fyw yng Nghrist trwy atgyfodiad. Ond beth yn union ydy atgyfodiad? Beth ydy o'n golygu i Iesu atgyfodi? A sut ydy hynny yn newyddion da i ni heddiw? Sut ydy hynny yn rhoi gobaith i ni heddiw? Cwestiwn da. Ac wrth gwrs mae yna sawl ateb i'r gwestiwn yna. Fel diamont sydd hefo ochrau niferus, felly mae'r atgyfodiad hefyd yn rhyfeddol o amlweddog. Pan ydych chi'n edrych arno fo o wahanol onglau, cewch chi insight newydd i'w ystyr. Heddiw, byddwn ni'n edrych ar 2 ohonyn nhw sydd yn sefyll allan o ein darlleniad ni o ugeinfed pennod Efengel Sant Ioan. Ond wrth gwrs, da ni methu dweud pob peth. Fel yn ei deud o'r blaen, mae yna 6 sil yn ystod cyfnod y Pasg cyn yr esgyniad. Felly mae yna digon o amser i edrych ar wahanol onglau y peth rhyfeddol yma. Felly dwi'n gosod y her i bwy bynnag sy'n dod ar ôl fi, a bydden nhw edrych arni o ongl gwahanol eto. Ond y peth gyntaf sydd yn sefyll allan i fi o'n darlleniad ni heddiw ydy bod na wahaniaeth sylweddol rhwng atgyfodiad ac adfywiad. Mae yna gwahaniaeth rhwng resurrection ac resuscitation, adfywiad. Yn dechnegol, yn Ioan 1:10, doedd Lazarus ddim wedi atgyfodi, ond wedi ei adfywio. He wasn't resurrected, he was resuscitated. Roedd o wir wedi marw ac oedd o wir wedi codi. Ond roedd ei godiad ef yn dra wahanol i un Iesu Grist. Roedd cwrff Lazarus yn yr un fath ac o'r blaen, sy'n golygu oedd o'n darostwng i farwolaeth ac dadfeiliad. Ond wrth gwrs, nid felly gyda Iesu Grist. Bu farw Lazarus eto yn y pen draw, ond mae Iesu Grist dal i fyw, dal i deyrnasu heddiw ar ochr dde y tad. I dychwelyd at 1 Corinthiaid 15 eto, mae'r gwahaniaeth rhwng yr hyn mae Sant Paul yn ei alw'n gwrth darfodus a chwrff di-darfod. A perishable and an imperishable body. Yr hyn sydd gyda ni rŵan, wrth gwrs, ydy cyrff darfodus, perishable bodies. Da ni gyd, wrth gwrs, yn heneiddio ac yn fregus. Ac ar ryw adeg, a byddwn ni'n marw, ond i bai bydd yr arglwydd yn dychwelyd cyn hynny. Pan fi farw Iesu ar y groes, ar ddydd Gwener y Grogledd, bu farw Iesu mewn corff darfodus. Hefyd, corff fel ein cyrff ninau. Ond yn ei atgyfodiad, gafodd ei godi mewn corff newydd. Oedd yn wahanol i'r hen un, neu sydd yn wahanol i'r hen gorff. Mae'n dal i fod yn gorff dynol arferol i raddau helaeth, wrth gwrs, ond mae'n gorff sy'n dwyn marciau ei dioddefaint, fel da ni'n gweld yn ein darlleniad. Ond ar yr un pryd, mae'n corff
sy'n cael ei trawsnewid yn llwyr. Rwan, mae'n corff di-ddarfod, imperishable, sydd ddim bellach yn darostwng I farwolaeth a dadfeiliad. Ac fel da ni'n gweld hefyd yn ein darlleniad, mae'n corff sydd ddim bellach chwaith yn darostyngiedig I gyfyngiadau ein cyr ni. Oherwydd roedd y disgyblion wedi eu cuddio yn yr ystafell, oedd y drws wedi ei cau. Ond mae Iesu yn sefyll yn ei canol ac yn dweud tag nebedd I chwi. Dydy Sant Ioan wrth gwrs ddim yn gwybod mecaneg yr hyn oedd yn digwydd. Ac mae hynny wrth gwrs oherwydd doedd o ddim yn gwybod chwaith. Mae Sant Paul yn galw trawsnewidiad y darfodus i'r di-ddarfod yn dirgelwch. It's a mystery. Sef y mwyaf y gallwn ni ddweud amdano hefyd. Mae'n edrych, fel dyn ni'n gallu dweud, ei fod yn corff sydd â holl fuddion corfforol. It's got all the normality of a normal body. Sydd yn cynnwys synhwyrau cyffredin ac agosatrwydd. Oedd o'n gallu clywed lleisiau ei gyfeillion, oedd o'n gallu bwyta y pysgod wrth y traeth. Ond hefyd, roedd gan ei gorff, neu mae gan ei gorff, buddion y tu hwnt I derfynau corfforol arferol hefyd. Oedd o'n gallu bod yn presennol gyda ei bobl. Mae'n gallu fod yn presennol gyda ni y bore yma. Mae'n gallu fod yn presennol mewn bara a gwin, mewn ffydd. Ond nid yn unig ydy hyn yn reality I Iesu Grist, ond newyddion da y Pasg yw mae atgyfodiad Iesu ydy addewid ein atgyfodiad ni hefyd. A bydd ein atgyfodiad ni fel ei atgyfodiad ef. Mae'r Apostol Paul yn dweud fel hyn yn 1 Corinthiaid 15. Clywch, y rwyf yn mynegu dirgelwch I chwi. Nid ydym I gyd yn huno, ond yr ydym I gyd I gael ein newid mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf. Oherwydd bydd yr utgorn yn saenio, y meirwn cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninau'n cael ein newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Mae'n sôn am ni. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygrediniaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hwn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddigoliaeth. A wedyn mae'r apostol yn dweud, o angau, ble mae dy fuddigoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith, ond I Dduw y bor diolch. Yr hon sy'n rhoi'r fuddigoliaeth I ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n gallu clywed ei gri, ei calon yn codi oherwydd y newyddion da, bod yn wir amdano ni, bod marwolaeth wedi ei concro trwy ei atgyfodiad. Felly y gwir cyntaf da ni'n gweld am atgyfodiad Iesu yn ein darlleniad yw bod na wahaniaeth sylweddol rhwng atgyfodiad ac adfywiad. A'r newyddion da yw mae atgyfodiad Crist yw addewid a gobaith ein atgyfodiad ni. Ac wedyn, yr ail wirionedd a newyddion da'r atgyfodiad yw mae Iesu o Nazareth ydy'r arglwydd a Christ. A mae ei gynhadaeth fo yn byw ynom ni a thrwom ni heddiw.
Pan fydd y disgyblion yn cydnabod mae Iesu sydd gyda nhw yn yr ystafell, mae Iesu yn dweud fel hyn, tagnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi yn yr un fath. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Hynny yw, ddaru cynhadaeth Iesu o iechad ac adbrynu ddim marw hefo fo ar ddydd Gwener y Groglith. Yn hytrach, da ni'n gwybod rwan bod pob peth a wnaeth Iesu trwy nerth yr ysbryd glân yn byw ynom ni heddiw. Fel yn yr un fath. Rwan, yn ei atgyfodiad, mae Iesu Grist wedi ei cyfiawnhau gan Dduw. Mae ein na ni fel ddynoliaeth i'w genhadaeth ar dydd Gwener y Groglith wedi dod yn Duw ar Sul y Pasg. Cafodd Iesu Grist ei ddanfon yn wir gan Dduw y Tad, ac rwan mae Iesu Grist yn ein anfon ni i barhau a'i genhadaeth yn y byd. Yma, yn yr wythgrig. Yma, gyda'n teuluoedd ni, gyda'n ffrindiau, gyda pawb da ni'n gweld o ddydd i ddydd. Ein neges ni yw bod Iesu Grist yn byw. Ac fel Crist o'r blaen, da ni'n cael ei nerthu ar gyfer y cynhadaeth yma gan yr ysbryd glân. Yr un mae Iesu'n rhoi ni yn rhydd ac yn rhyddid ei gariad. Yn frawychus iawn i ni fel Protestaniaid wrth gwrs. I Sant Ioan, mae hyn yn golygu bod ei disgyblion wedi cael pŵer i faddau a chadw pechodau pobl yn enw Iesu Grist. Da ni ddim yn gwybod beth i wneud efo hyn allan. Mae Sant Ioan yn esbonio hyn i ni yn y narratif am Sant Thomas wedyn. A aeth o anghrediniaeth a pistos yn y Groeg i grediniaeth pistos. A pistos i pistos. From disbelief to belief. Ac yng ngeiriau olaf yr efengil, lle mae'n dweud wrthym iddo ysgrifennu ei efengil, mwyn i ni gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn trwy gredu cael bywyd yn ei enw ef. Felly mewn geiriau arall, wrth ddweud bod gydym ni yr awdurdod i faddau a chadw pechodau, mae Iesu yn dweud, pan fyddwn ni'n rhannu y newyddion da am stori, bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist, ac mae rhywun yn gredu bod o'n wir, y gallen ni sicrhau nhw eu bod nhw wedi cael maddeuant llawn trwy Iesu Grist. Fel oedd Iesu yn dweud bod pechodau ei disgyblion wedi ei maddau a gallen ni sicrhau ein gilydd bod ein pechodau wedi ei maddau. Bod gyda ni bywyd newydd yn Iesu Grist. Mae gyda ni y rhyddid i dweud hynny wrth eraill. Fel dywedodd Sant Paul yn 2 Corinthiaid, yn Iesu Grist y Maria i holl addewidion Duw. Dyna pam mae trwyddo ef yr ydym yn dweud yr amen gogoniant Duw. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Felly mewn geiriau arall, gadewch i ni fynd o ddifri yn gyffroes ac yn ffyddlon yn ein rôl ni fel unigolion, fel eglwys, fel teulu Duw, yng nghynhadaeth a gweinidogaeth Iesu Grist. Oherwydd ein un ni ydy o i wneud mewn nerth yr ysbryd glân. Dyma her i bob un ohono ni. Da ni'n credu bod yr ysbryd wedi ein ddonio, pob un ohono ni, i gymryd nhw'n newyddion da yma, i pawb da ni'n adnabod. Mae'n her i bob un ohono ni, nid i'r gweinidog, nid i'r gweithwyr, ond i bob un ohono ni. Oherwydd mae Iesu Grist yn byw, oherwydd mae Iesu Grist yn teyrnasu yn ni. Dydy Iesu Grist ddim yn farw. Mae o'n fyw heddiw. Ydyn ni'n credu bod hynny yn wir? Dyna ydy newyddion da y Pasg.
Ac wrth gwrs, mae llawer mwy i'w ddweud, fel oedd yr apostol, fel oedd Iowan yn dweud. Mae llawer mwy na bys fo byth wedi gallu ysgrifennu i lawr. Ond mae'r hyn sydd wedi cael ei ysgrifennu i lawr i'w helpu ni i gerdded bywyd y ffydd, i ymddiried yn yr Iesu byw. Felly dim ond cyffwrdd a'r gwirionedd cyfwythog yr atgyfodiad ydw i heddiw. Dwi wedi tynnu sylw at 2 o fuddion, a dim ond yn fer wrth gwrs. Ond mae'r gwirioneddau hyn bod atgyfodiad Iesu ydy addewid ein atgyfodiad ni, a bod Iesu yn byw trwom ni, a mae ei gweinidogaeth a'i chynhadaeth yn byw ac yn parhau trwom ni yn reality sydd yn newid pob peth i ni, os da ni'n trystio bod yn gwir. Does dim byd gallu bod yr un fath. Mae'n golygu bod marwolaeth wedi ei trechu. A dydy regioni ddim gyda'r gair olaf, oherwydd mae Duw yn adnewyddu'r byd yn ei fab, a trwy ei fab yn ein gwahodd ni i gwaith adnewyddu yn y byd. Mae Duw'r ysbryd yn rhoi dawn a ddonia i bob un ohono ni ei gymryd rhan yn ei waith, yn ei gynhadaeth, yn ei weinidogaeth. A mae Duw yn ei nerthu ni ac yn gwahodd ni i gymryd rhan yn ein ffordd ni'n hunan, i gefnogi gwaith ein gilydd ac i bod ar waith o ddiwrnod i ddiwrnod. Bydded felly i ni fod yn ffyddlon yn y gwaith hon gyda'n gilydd, er mwyn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Gad i ni weddio. O Duw ein tad nefol, da ni yn diolch i ti am y gwirionedd yma, bod ti wir wedi atgyfodi, bod ti'n fyw, bod ti'n teyrnasu, bod ti a ddeheulaw y tad wedi danfon yr ysbryd i nerthu ni, bod y genhadaeth di, bod y gweinidogaeth di ddim wedi dod i ben, ond bod o dal i fyw yn ymwneud trwy ni, yn nerth yr ysbryd glân sydd ar waith yng Nghymru heddiw. A da ni'n tystion i dy waith di. Da ni'n gweld hynny yn ddigwydd. A da ni'n dal ar dy addewidion di. Da ni'n camu allan mewn ffydd ac yn gweithredu ar dy addewidion di. Ac wrth i ni wneud arglwydd, da ni yn gweddio bod ti'n rhoi nerth o'r newydd i ni ac yn galluogi ni i fod yn ffyddlon, i fod yn dystion i gwirionedd hyfryd trawsnewidiol yma. Bydded felly, i ni fod yn ffyddlon yn enw Iesu. Amen. Amen. Felly gad i ni ymateb wrth gydganu gyda'n gilydd. Amen. 235. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn ein, a holl a'n eirif luoedd nef coronwch ef yn ben.
Felly, gad i ni rhannu'r bendith gyda'n gilydd i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Amen.